Ya. Enggo kena kepala desa, bani kena. Aku enggo tengah enda, Pak Kades, enggo kusangsi. Ea, man banta bas gelarna kuta runggun gereja kerina, gendang enda, gendang sekel enda. Pengadi kam landek, labo ise pe pang, kepala desa ngenca. E makana bukui gendang enda ngenca. Banta denga cara, melala denga cara. Sekel e pake ka jambur nosena. Oh, ini nampak.